Kaulâ katemmo nèka ka orèng. Katemmo ka orèng kaulâ, andi' kaulâ katemmo ka orèng. Enga' embu' nèka, enga' ibu-ibu nèka. Ta' pernah tadâ' pangajiân, ta' pernah nyalèmpang è parjuwangan. Sampè' mon bâdâ orèng tadâ' omor, ghânèka neng è adâ' ngaladhinè. Bâdâ pangajiân, ghânèka neng è adâ' ngaladhinè. Mon dhilâ entara ka pangajiân napa? Ajhuwâl dâun ghâllu. Ya Allah, ajhuwâl dâun, abdhina ka pangajiân ajhuwâl dâun ghâllu. Ngghi, ngghi. Jhât orèng ngaca'na ta' mènta'a soghi, mènta'a poko'na cokop, poko'na bisa ka pangajiân. Arè ghânèka. Ngabâssaghi orèng cè' jembhâr, cè' nyamanna, sambi mèna èl-kaèlan cè' nyamanna, Pak. Oh, bu, anteng nèka. Ka pangajiân, ka pangajiân. Sallallahu ala Muhammad. Tatangghâna bânnya' lebur. Sallallahu ala Muhammad. Sobung. Ma' acaca'a, jhâ' possa' bân mèna'an colo' nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Padahal rejekkèna pas-pasan. È parjuwangan, ta' tao nyalèmpang, mon. Dhilâ èpatabâri uwang bân orèng-orèng. Wah, ghulâ ghi' kellar tekka' wa-towa nèko alako arao. Ghulâ kellar arao ghi' mara nèko, enjâ'na. Èngghi. Masya Allah, rèken. Bâdâ nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Bo, mon orèng ta' barakat ka soghi, paghun akarkar nèka. Huh. Mandhâr salametta. Mandhâr padahal tanangnga ta' andi' karkar. Ajâm sè andi' karkar. Ma' bisa akarkar, jâ' nèko. Jâ' ta' santa', nèka peringatan kaangghuy abâ' dhibi'. Ngaghâli? Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ manfaat. Napa polè dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè yafirruna minal ulama, sè orèng buru dâri ulama? Napa polè? Salaèn ècabut barakanna ka sapa? Èkowasaè panguwasa sè zalim. Ta' èkowasaè tuntunanna Allah pon atèna, ta' èkowasaè tuntunanna Allah pèkkèranna pon. Èkowasaè orèng sè, èkowasaè sètan, èkowasaè iblis, èkowasaè manossa sè won ta' karowan. Nè pèkkèranna. Sobung pèkkèranna nè-bânnèyan, nè-bânnèyan. Sobung bâbâdâ pèkkèranna nèka, apa sè èbâghiyâ bân sèngko' ka ommat sè saèngghâ dhâddhi bhungana Kanjeng Nabi Muhammad? Apa sè bisa èbâghi engko' ka ommat? Apa sè bisa didermakan bân sèngko' ka ommat saèngghâ saèdhâ ommat rèya bhunga? Tadâ' pèkkèran-pèkkèran mara ghânèka. Apa sè èkakana ommat engko'? Èkakana apana ommat rèya bân engko'? Mandhâr salamet, ta' ghi? Bânnè apa sè diberikan dâ' ka ommat, tapè apa sè èkakana ommat engko' rè. Mandhâr salamet ta' kabbhi, ghi? Moghâ-moghâ manfaat. Mandhâr manfaat. Mandhâr manfaat. Mandhâr barakah kabbhi. Èkowasaè panguwasa sè zalim, èkowasaè zalim, kasowaè kajhubâ'ân, ta' èkowasaè tuntunan pon abâ'na, èkowasaè nè-bânnè, nè-bânnè. Dhâddhi mon neng-enneng kadhibi'ân è bungkona to nyalato pèkkèranna pon.